Hti galai chyawm hti na matu, hti hkum 42. Laika man 427. Sa sa na amu bungli a lam. Sasana. Esaia laika daw kaba 55, daw kaji 6 kaw na 11, Roma laika daw kaba 10, kaji 8 kaw na 17. Yehowa hpe mu lu ai aten e, shi hpe kam mu, shi naw mi nga yang, shi hpe hpyi shaga mu. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw myit ni a ga hta sawk nga ai hte maren, nye a lam ni nanhte a lam ni hta, ngai myit mang ai hku nanhte myit mang ai hta grau sawk nga ai. Kaning rai nme law, marang hte ahkyeng gaw lamu de na htuk hkrat nna, dai de bai n wa ai sha, nli gat ai wa hpe nli, makan galaw ai wa hpe shahpa jaw lu hkra, nga aga hpe madit let, matsun hte mahkru shakut nna asi si shangun ai zawn, nye n-gup kaw na pru ai mungga mung, dai hte maren rai na ra ai. Dai gaw ngai hpang de maman nhtang wa na n rai, ngai ra ai hku shadik ya na ra ai. Ngai shangun ai amu hta awng wa na ra ai. Shaloi, kaning rai tsun na law, dai mungga gaw nang hte htep rai nga ai, dai gaw na a n-gup hte na a kraw lawang hta e rai nga ai, dai gaw anhte kaw tsun dan ai, kamsham ai hte seng ai mungga rai nga ai. Shing rai, Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna na a n-gup hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta kamsham yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na nngai. Kaning rai nme law, masha gaw dinghpring ai lu la hkra, myit masin hte kamsham nna hkye hkrang la ai lu la hkra, n-gup hte tsun gara nga ai. Dai hte maren, shi hpe kamsham ai ni yawng mayawng hte gaw, ya hkra hkrum na ra ai nga ai. Kaning rai nme law, Yuda ni hte Heleni masha ni hpe lachyan lahka n nga ai sha, dai Madu gaw yawng mayawng a ntsa na Madu langai sha rai nga ai, rai nna, shi hpe shaga ai ni yawng mayawng hte hta chyeju hpring nga ai. Shing rai, dai Madu a mying nsang hpe shaga ai masha kadai mung, hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai. Dai rai nna, grai n chye kam ai Madu hpe kaning rai shaga lu na ta? Grai n na lu ai wa hpe kaning rai kamsham lu na ta? Hkaw tsun dan ai wa n nga yang gaw, kaning rai la lu na ta? Rai timung, nlang hte wa dai kabu gara shiga hpe madat mara nga ma ai n rai. Kaning rai nme law, Esaia gaw, Madu e, anhte a shiga hpe kadai wa kamsham nga a ta, nga nna tsun ai. Dai rai nna, kamsham ai gaw na la lu ai kaw nna, na la lu ai hta gaw, Hkristu a mungga majaw pru wa ai. hpring grau nga ai Atsawm Madu Karai Kasang Wa e, Madu hkrung rawt wa chyoi pra ban sa laban hte shani hta e, Madu a tsawra ai kashu kasha ni, myit masin hpaw rawng hkyen lajang let e, Madu Wa man de sa jang let, Wa hpe nawku daw jau na matu ahkaw ahkang hkying ten hpe e Madu Wa jaw ya ndai majaw, Wa chyoi shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, hkam la lu ai chyeju ni shakawn ma rai nga ga ai. Rai tim, shinggyim masha rai nga ga ai majaw, rawng hkawm ya ga ai. Madu Wa hte n jan shai hku na asak hkrung hkawm sa, myi shut mang shut ai, hkawm sa shut ai, lam ni law law rai nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte langai hkrai, tinang a shit hpyit tawt ai yubak mara ni mahkra hpe Madu Wa man de anhte hkaw hkyan dan let e, hpyi nem tawngban ga yang, tsawra matsan dum ai hte mara dap hkawt seng kau ya rit. Dai ni anhte Madu Wa man de sa jang ai shagu hkungga, Madu Wa man a manam de hkungga majing wa shabyin shalai ya nga rit. Wa Karai Kasang e, Madu a mungga hta, nanhte n tara myit dai, nga na Madu tsun da ai ga hpe anhte myit dum ga ai. Kaja wa nan anhte n tara ni rai nga ga ai. Tinang a matu ahkye ten law law jai lang ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu hpe ahkye ten jaw ai lam hta anhte gawng kya ga ai law. Dai ni myit masin kawng rawng hkyen lajang nna, tinang a myit masin hpe shajin let e ndai Madu Wa man de sa jang ai, nawku daw jau sa jang ai, Madu a tsawra ai kashu kasha ni langai hkrai ntsa, chyoi pra ai wenyi lam kau ya nga rit. Wa e, kabu gara ngwi pyaw ai, simsa ai chyeju jaw bang da ya rit law. Dai ni, Madu a chyeju san san hte sha, KCBC ngu ai nawku hpung hpe Madu Wa nang gaw de ya ai hte, Wa e, anhte hpung masha ni, wu wu di di, ndai nawku hpung kaw shang lawm let e, Wa hpe anhte gindin shagu hta e, kabu gara hte nawku daw jau awlaw lu ga ai majaw, Wa chyoi shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, grau nna, ndai nawku hpung gaw rawt jat galu kaba wa nawku hpung wa shabyin shalai ya nga rit. Madu a hkum rai nga nawku hpung hte e, langai mi mung, Wa Karai Kasang e, jahten sharun ai hku n re sha grau nna, ngang hpring sa wa lam hte shang lawm lu ai ni langai hte langai shabyin shalai ya nga rit law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, dai ni anhte Madu Wa man de sa jang wa nga ahkying hta e, Madu kaw anhte hpyi mayu lam ni law law rai nga ga ai re. Atsam Madu Karai Kasang Wa, n hkum tsup ga ai rai timung, Madu Wa kaw na jahkum tsup ai chyeju jaw bang la ya na, dai ni Madu Wa man de anhte hpyi nem lam shagu hpe Wa nang hkap la na shaman ya rit law. Dai ni anhte nawku hpung ndai hta e shang lawm nga ai hpung shawa masha kaji kaba yawng a ntsa, Wa nang shaman ya rit. Langai hkrai gaw Madu a sakse hkum ni rai nga ga ai hte maren, grau nna Madu a lakung lakap ni tai nna, ndai nawku hpung rawt jat galu kaba wa hkra shang lawm ap lawm lu ni, Wa nang shabyin shalai ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, nawku hpung a rawt jat galu kaba wa lam hte seng nna e, woi awn ningshawng nga ai ningbaw ningla ni langai hkrai a ntsa e, Madu Wa, n-gun lagaw atsam rai chyoi pra ai wenyi lam kau ya nga rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, ahkye aten jaw, myit masin hkumhkrang mahkra ap nawng let e daw jau nga ai ningbaw ningla ni yawng a ntsa, shanhte a woi awn ai lam ni mahkra a ntsa, Madu Wa chyeju lawm ya rit. Shanhte langai hkrai hte seng ai hku kadum tam sha yawng a ntsa, Wa nang shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, hkungdaw ni a ntsa shaman ya rit. Madu a nawku hpung a shingtep shingtau magam hpung ni hpe galaw hkum hpai nga ai, Madu a tsawra ai ndai hkungdaw ni langai hkrai hpe e, Madu atsam jaw ya rit. Shanhte langai hkrai hte seng ai hku kadum tam sha ni a ntsa, Madu Wa nang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni nawku hpung kata hta e anhte num la ram ma kaji ndai tsun na anhte bang hte bang, kanawn mazum ai hpawng ni, sharin chyen ai lamang ni, Wa Karai Kasang e, ndai lam ni hpe anhte galaw nga ga ai re. Ndai lamang shagu a ntsa Wa a chyeju lawm ya rit. Tinang hte e seng ai lam hta e lahkrit ra ra shang lawm ap nawng lu ai hpung sha kaji kaba langai hkrai Wa nang shabyin shalai ya nga rit law. Wa e, kawa la ni a kanawn mazum hpawng a ntsa shaman ya rit. Kawa la ni langai hkrai myit hkrum mang rum ai hte e shang lawm lu na ahkaw ahkang chyeju Wa jaw bang ya rit. Kanu num ni a kanawn mazum hpawng lamang ni a ntsa shaman ya rit. Shamu shamat ai lam, nawku hpung hte seng na shagu sha lam mahkra a ntsa Wa nang shaman ya rit. Dagu hkyu ra hpyi a nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ramma shayi shajang sha ni a matu Wa ja ja hkyi hpyi nga ga ai. Asak prat ram ai ahkying aten, manu dan ai ahkying aten, Madu a matu daw jau lu ai, Madu a matu ap nawng lu ai shayi shajang sha ni shabyin shalai ya nga rit. Mungkan hpaji tam ai lam a ntsa timung, ja gumhpraw tam ram ai lam a ntsa timung, matut na tinang a aprat manang tam ai lam mahkra a ntsa, Madu a chyeju lawm ya rit. Wa Karai Kasang e, shada da grau nna makyep kap ai hte e, n kaja lam hta n hkan nang ai sha, mai kaja lam hta shada da grau nna, woi pawn ba hkat lu ai, machyi shadaw lam majum tsun hkat lu ai ramma shayi shajang sha ni Wa nang shabyin shalai ya nga rit. Wa Karai Kasang e, matut na e ma kaji ni ntsa shaman ya rit law. Dai ni anhte KCBC nawku hpung hta e ma ni grai law wa saga ai. Ndai ma ni gaw du wa na ahkying ten na anhte myit mada shara, anhte a lam maning shawng tai wa na ni, ndai mungdan kaw e grau nna e, ningbaw ningla tai wa na ama ni rai nga ma ai. Ndai ma ni langai mi hpe pyi naw anhte n sharin shadu ga, lam n re de anhte n madun shadu ga, Wa Karai Kasang e, dai ni ma ni hpe tsun sharin jin, lam madun tsun nga ai, bau maka nga ai kanu kawa ni langai hkrai ntsa wunang shaman ya rit. Sunday school sharin ya nga ai sara num ni yawng a ntsa wunang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ma ni langai hkrai a sharin jin hkam la lam mahkra ntsa chyoi pra ai hkying lam kau ya rit. Ndai mungdan kaw e shangai shaprat e, ndai mungdan a hpaji ni hpe shagu shaja let e, Wa Karai Kasang e, ndai mungdan a rai let ni hpe e hka ja let e, galu kaba sa wa nga ahkying aten hta e, maga mi de tinang a myu ru sai, tinang a npawt nhpang hpe e, malap ai sha, ndai hpe grau nna chye chyang wa lu ai ama ni byin tai wa lu mu ga. Wa Karai Kasang e, Madu wa nang ma ni langai hkrai hpe shaman ya rit. Madu wa hpyi ra hpyi ama ga ai. Dai ni nawku hpung hta e, hpung sha chyi kaba langai hkrai ntsa shaman ya rit law. Anhte nkau mi gaw, laban shani dai zawn na e, Madu wa hpe ahkying aten jaw lu ga ai rai timung, anhte hpunau ni nkau mi dai zawn na e, ahkying aten jaw mayu rai timung, lam myu myu a majaw, magam bungli a majaw, ahkying aten n lu jaw ai, ndai ahkying aten hta e, amu magam hkan ai rai nga ai, nkau mi yup ra hkum hkan ai rai nga ai, machyim kaw hkrum hkra nga ai, hpung sha ni law law rai nga ma ai, nkau mi bungli n lu hkring ai, Wa Karai Kasang e, myit masin ndai kaw du rai timung, hkumhkrang n lu du nga ai, hpunau ni, hpung sha ni hpeh myit dum nga ga ai law, shanhte nga ai shara kaw Madu wa rau sha rai ya rit. Wa Karai Kasang e, du wa na ahkying aten hta e, rau na dai zawn na kanawn mazum ai, rau sha jawm hpawng de lam hta e shanhte shang lawm sa wa lu na matu, shanhte hpe ahkaw ahkang chyeju jaw ya rit. Madu wa akyu ra hpyi a nga ga ai re, bungli ginra kaw nga nga ai hpunau ni langai hkrai hte a ntsa Madu wa nang gaw sin kaw nga ya nga rit, Madu wa nang shanhte rau sha rai ya rit, Madu wa akyu ra hpyi a nga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, matut na anhte a nawku hpung kata hta e, ndai zawn na e, myit n ngwi n pyaw hkrum ai, myit kaji garen hkrum hkra nga ai hpunau ni mung law law rai nga na ga ai, anhte langai hte langai n chye lu nga ga ai, Madu wa chye ya nga ndai, langai hkrai hpe Madu wa matsan dum ai hte e, Wa kaw na shadaw shalan ai chyeju jaw hpang da ya nga rit. Dai hta e Wa Karai Kasang e, sharin da hkrum nga ai ni hpe mung anhte myit dum nga ga ai, anhte kanau kasha rai nga ai, Nhkum Lu Seng, ram ram na mat wa sai law, Wa Karai Kasang e, shi hpe e, lakawt lu wa lu na ahkaw ahkang chyeju wa jaw hpang da ya rit. Shi sha hpe myit kaji garen myit daw myit hta lam n nga ga, myit n-gun lagaw atsam rai hpe hkam la lu u ga, Madu wa myit mada shara jaw ya lu re ngu hpe shi hkrak sha kamsham lu na, lakawt wa lu u ga, shaman ya rit, akyu ra hpyi a bai. Dai hta e matut na machyim kaw hkrum hkra nga hpunau ni hpe, anhte nkau mi hpe mying gang na hpyi lu ni nga, nkau mi hpe mying n lu gang ga ai. Mahkra hpe Wa dang chye ya nga dai hte maren, machyim kaw hkrum hkra nga ni yawng hpe Wa kaw na shamai sai, hkam kaja ngwi pyaw ai chyeju jaw hpang da ya nga rit. Dai hta Wa Karai Kasang e, anhte hpyi mayu nga ga hta e, ya sisi lajang hkam la nga htingam rai nga ai, anhte kanu kana anti Ana ntsa timung, anti Lili Kama ntsa timung, Wa Karai Kasang e, ma Tangbau Nang Seng Mai, matut na Sala U Ting Au Mara Zau La ntsa timung, anhte kanu kana Jan U Hku Lu Awn, matut na Shayi Lahpai Seng Bu, salang Lazum Ning Grau hte e Jan Nting Seng Hkam ni, matut na salang Htaw She Hawng Hkawng hte e, anhte kanu kawa hpung sara kaba, Reverend Sawoi Chyum, kanu kana Jan Labya Baw hte e salang Charlie, matut na salang Labang Yola, hta sha n-ga na Wa Karai Kasang e jan kanu kana ma nyoi a ntsa timung, ya ahkying aten hta e, sisi lajang hkam la nga ai, anhte kanu kana Daw Hkyin Sui a ntsa rai timung, hta sha n-ga na Wa e machyi hkrum nga ai, ma Nbyen Sai Naw Awng, ya si rung kaw rai nga ai, ma a ntsa rai timung, Wa Karai Kasang e, laga machyi hkaw hkrum hkra nga hpunau ni law rai nga ai, anhte kanu kana jan Hpa Bawk San a shadang sha a ntsa rai timung, Wa Karai Kasang e, laga machyi hkaw hkrum hkra nga yawng a ntsa, Wa kaw na mai sai hkam kaja lu ai chyeju jaw hpang da ya nga ai, shanhte sha nga ai si wa ni a ntsa, Wa kaw na hpung shingkang lawm ya hte mai sai wa lu mu ga, sisi lajang ya nga ai, sara wun hkra ni a ntsa, gaw lajang nga ai, dum nta masha ni yawng a ntsa, Wa shaman chyeju jaw hpang da ya rit, Madu kaw ja ja akyu hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na hkum gawng li nga ai kanu kana ni rai nga ai. Jan Maran Jap Woi a ntsa timung, Jan Hpa Bawk San a ntsa timung, Jan Gadu Ja Sen, matut na Jan Lahpai Nang Hkam, Jan Ura Seng Hkawn, Jan Lahpai Seng Mai, ndai kanu kana ni hte e shanhte a karaw kana ma ni a ntsa shaman ya rit, Madu jaw ya manu dan ra ai kashu kasha sali wunli rai nga ai hte maren, ahkying aten du shaloi kabu gara de hkam kaja ngwi pyaw hte shangai chyinghkai la lu mu ga, Madu e shaman ya rit, ma chyangai yu nga ni yawng a ntsa timung, naw kaji nga ma ni yawng a ntsa timung, kanu tai sai ni yawng a ntsa timung, anang shaman ya rit, Madu e, ndai sha kaw na anhte ja ja akyu hpyi nga ga ai law. Dai ni anhte nawku hpung hta e asak prat kaba sai kaji kawa ni, kanu kawoi ni yawng a ntsa timung, Madu wa nang shaman ya rit. Nawku hpung a daw hpung daw nu dai na grau nna hpung sha ni hpe e, woi awn lu na atsam rai chyeju ni wa nang jaw hpang da ya nga rit. Hpung woi magam gun ni yawng a ntsa timung wa nang shaman ya rit. Hpung woi myit langai hpe dinghku shagu ai ntsa wa nang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, matut na ja ja hpyi mayu nga ga ai law. Dai ni anhte a hkying ten shagu hta e, lam shagu hta anhte hpe woi sinlung nga ai TBC nawku hpung a ntsa shaman ya rit. Hpung woi wa rai nga hpung sara Aw Ya Na Du a ntsa timung, Wa Karai Kasang e, shi a galaw nga ai atsam magam lam mahkra a ntsa wa nang shaman ya rit. TBC hpung sha ni yawng a ntsa wa nang shaman ya rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, hta sha n-ga na KCM a ntsa shaman ya rit law. Woi awn nga ai hkra ma ni mi na ntsa shaman ya rit. Hta sha n-ga na TKBC a ntsa, woi awn nga magam gun sara yan hte hpung sha ni yawng a ntsa shaman ya rit. Madu gaw akyu ra hpyi nga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, matut na e anhte hpyi mayu nga ga ai hta e, dai ni anhte ndai Japan mungdan kaw e anhte amyu sha ni law law wa tara shang nga lu na ahkaw ahkang ni hpe anhte hkam la lu ga ai. Rai timung, ya hpunau ni nkau mi ndai kaw e visa ni hpe shawk shawng let nawk nga nga ai hpunau ni law law rawt rai nga ga ai. Anhte langai hkrai hpe mying n lu gam ga ai, rai timung, Madu wa nang chye ya nga ndai. Ya hkying ten hta e shanhte hku na visa hte seng na ai, myit ru myit tsang ai lam ni, myit pu ba ai lam ni, dai zawn na interview shaga ai shaloi shanhte myit tsang ai lam ni law law myit hkungkra nga ai law. Madu e, Wa kaw na e, n-gun lagaw atsam rai jaw hpang da ya nga rit. Lam shagu hpe Madu wa ta hta ap nna e, Wa Karai Kasang e, mahkra hpe e, dang nga nna takawt lu na ahkaw ahkang chyeju wa jaw hpang da ya nga rit. Seng ang ai la wa ka ni hku na rai timung, tsawra matsan dum ai hte e, ndai kaw tara shang nga lu na ahkaw ahkang visa ni hpe jahkrat ya lu mayu ai myit masin hkaw ra ni shanhte ntsa wa nang jaw hpang da ya nna, ndai hpunau ni langai hkrai gaw shanhte a galaw ai lam mahkra ntsa wa chyu lawm ya nna, ndai mungdan kaw tara shang nga lu ai hte e, Wa Karai Kasang e, magam mi hte e, Madu a yaw shada lam hta hkan nang hkan sa lu ai hpunau ni wa nang shapring shatsai ya nga rit ngu aja wa Madu kaw hpyi hpyi nga ga ai law. Madu e, matut na dai ni anhte Madu wa man de hpyi mayu nga ga ai hta e, anhte TCBC a mission man hku na e anhte ndai February shata gaw, anhte sasana shata hku na anhte masat da ga ai hte maren, dai ni anhte sasana magam lam ginra shagu a ntsa Madu wa nang shaman ya rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, grau na gaw, chyum jawng ni langai hkrai ntsa wa nang shaman ya rit. Dai ni chyum jawng shara shagu hta e, hpaji sharin hkam la nga ai, Madu a mungga ni hpe sharin hkaja la nga ai, jawng ma shayi shadang sha ni yawng a ntsa timung, sharin chyingyang nga ai sara sara ni yawng a ntsa timung, wa nang shaman ya rit. Dai ni anhte sasana ginra hta e, magam gun ni law law ra kadawn nga ai law, mam ni myin nga ai rai timung, dan na masha n nga ai sara ni law rai nga ai law, Wa Karai Kasang e, masha law law hpe Madu wa nang dat ya rit. Chyum jawng ni langai hkrai ntsa shaman ya rit. Grau grau na e, magam gun myit hkring ni hpe e shangai shapraw lu ai chyum jawng ni langai hkrai wa nang shapring shatsai ya nga rit. Dai ni sasana yingam ginra shagu hta e, pra tut shang tsap nga ai Madu a shangun chyam yam ni langai hkrai ntsa, sasana magam ginra shagu a ntsa wa nang shaman ya rit. Dai ni anhte KCBC nawku hpung rai timung, grau nna sasana hta e majin je lu ai nawku hpung wa nang shapring shatsai ya nga rit. Anhte a shawng lam panjung hta e tawn da na, galaw sa wa lu na chyeju jaw hpang da ya nga rit. Dai KCBC nawku hpung hku na mung, chyum jawng lu na matu, chyum jawng sharin chyinghkam la na lam ni hpe e, myit makun let e, myit mada let e, wa gaw anhte hkying ten shagu hta akyu hpyi nga ga ai hte maren, chyum jawng lung sa wa na, Madu a shangun chyam yam ni hpe Madu wa nang san ya rit, Madu wa nang hpaw hpyan dan ya rit. Ndai mungdan gaw e anhte sasana magam lam hta anhte grai n-gun kya nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu tsam ai lit hpe e, kangka de gun hpai lu na matu, Madu wa nang atsam jaw ya rit law. Chyum jawng lung de nawng mayu ai masha ni paw pru wa lu na matu, Madu wa nang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, matut na anhte hpyi mayu nga ga ai ya, 2017 ning hta e anhte chyeju shakawn Jubili hpawng lamang galaw na matu, ndai hkying ten kaw na anhte myit shingran mu let hkying jang sa wa nga ga ai. Ndai mahkyen lam ni mahkra ntsa Madu wa chyeju lawm ya nna, Wa Karai Kasang e, ndai mungdan kaw e kaja wa nan, anhte kamsham ai hpung masha ni law htam jat wa ai hte e, Madu a yaw shada lam hta e anhte grau na galu kaba sa wa lu ai, myit byin tai wa lu hkra, ndai Jubili chyeju shakawn hpawng hpe e kabu gara hte anhte galaw lu na matu, Madu shaman ya rit, Wa chyeju lawm ya rit, shinggyim masha ni myit ra hku n rai u ga, Madu wa myit ra hku rai lu u ga, Wa Karai Kasang shaman ya rit, Madu kaw akyu ra hpyi nga ga ai law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, matut na Wa kaw hpyi mayu nga ga ai law. Dai ni anhte a shingdu de nga nga ai, anhte a mayu nbawng sha ni, Wa Karai Kasang e, yak hkak jam jau ai, tsin-yam tsingrang lam amyu myu hta e naw rai nga ga ai law. Wa Karai Kasang e ndai ahkying ten hta e, n pyaw n gawn ai lam ni, myit ru myit tsang ai lam ni, myit hkyi pu ba ai lam ni, anhte amyu npawng sha ni hpyen majan a majaw, lu na sha na, bu na hku na, yak hkak na, dum nta ni hpe e ngam kau da nna, hpyen yen tsin-yam dabang hkan e nga nga ai, anhte a hpung sha ni, saidaw sai jan ni law law rai nga ai, anhte myit dum nga ga ai, Wa Karai Kasang e, anhte hkying ten shagu da hpyi hpyi nga ga ai, naw matsan dum na ya rit, anhte Madu wa hpe kamsham ai a marang e sha, anhte ndai hkying ten hkra hkam jan lu nga ga ai rai timung, anhte myit dum nga ga ai, matut na hkam jan lu na atsam rai, Wa nang jaw bang ya rit, matut na law kawt lu na atsam, Wa nang jaw bang da ya nga rit. Madu Karai Kasang Wa e, amyu sha ni a shawng lam hpe Madu Wa nang lakawn ya rit law, Madu ga akyu ra hpyi nga ga ai. Dai ni mungdan shinggan de nga nga ai, langai hkrai timung, tinang a shingdu de nga nga ai, amyu npawng sha ni a matu mara, jut shara mi hku na sha pyi naw gaw, akyu shabyin lu ai ni she Wa nang shabyin shada ya nga rit. Tinang nga ai mungdan shara gaw e, dai mungdan shara na, dip kawp tara ni hpe hkan nang hkan sa let e, tinang a shingdu de na, amyu npawng sha ni hpang grau nna, madi shadaw hkrung lu na chyeju ni Wa nang jaw bang da ya rit, Madu gaw anhte akyu ra hpyi nga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, bawng dawng dingrawng hkrum nga ai hpunau ni hpe myit dum nga ga ai, nkau mi, tinang a yubak mara a majaw, galaw shade a majaw, sharen da hkrum nga ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw n tara ai hku nna e amyu myu, zingri zingrat hkrum hkra nga ai ni law rai nga ai law, Madu mu da ya nga rit, Madu chye ya nga rit, dai ni tengman ai asak matu a chyu sha rai nga ndai. Mungkan ga hta e Wa e tengman ai lam ni, tsawra myit ni hkyet taw nga sai ngu hpe anhte mu mada nga ga ai law. Madu Karai Kasang a chyeju hpung shingkang, Madu Wa nang hpaw hpyan dan ya nga rit, Madu gaw akyu ra hpyi ai. Matsan mayan rai na, re jaw hkrum ai, jahkrat mai grai dawng grai da ni myit mu nna, nna lagaw lada daw jen ai, ga n chye shaga ai ni yawng hpe anhte myit dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e yawng a ntsa Madu kaw na mada mara chyeju jaw bang ya rit, ngu Madu kaw anhte akyu hpyi nga ga ai re. Dai ni Madu kaw anhte akyu hpyi mayu lam ni law law rai nga ga ai. Anhte n chye hpyi n chye tsun ga ai. Anhte hpyi lam hta n hpyin pawt ai lam ni law law rai nga ga ai. Dai lam mahkra hpe Madu kaw na jahkum tsun na shaman ya rit. Dai ni na nawku daw jau hpung hta e Madu a hkrung nga mungga hpe mung anhte hkam la na ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni mungga hpe e htawn tsun shalai ya na rai nga, Madu a shangun nchyang yang, Madu a shayi sha n-gup n-gau hpe Madu wa nang hpaw hpyan dan ya rit law. Shayi sha kaba n-gup n-gau kaw na dai ni anhte langai hkrai a hkrung ai mungga hpe hkam la let e, Wa Karai Kasang e, mungga hpe hkam la nna, anhte tatut hkan nang hkan sa lu ni langai hkrai Wa nang shabyin shada ya nga rit. Madu a shangun nchyang yang, shayi sha sarama ntsa timung grau nna, ahkrung nga mungga hpe hpung shawa masha mahkra myit masin karaw hta hkawn hkrang hkra chye tsun hpaw hpyan dan lu na atsam rai jaw bang da ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, anhte a matut na ndai nawku daw jau ai hpawng ngu kre ai hkyen hkram Madu Wa nang dadrau sha rai ya nga rit ngu, hpyi lam hta n ging n dan n hkup n tsup ai rai timung, anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying sang hkang de hpyi ga yang, hkap la na shaman ya rit. Tsaw di htum ai atsam Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen.